Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen kekelengen ni Tuhan. Sekalenda kita ercakap kerna bahan sermonta, tapi sope lenga si e, mari sipindo gegeh i bas Dibata nari arah pertoton. Ertoto kita. Terpuji Kam, Tuhan Dibata si meganjangna, si erdolat i bas kegeluhen kami manusia. I bas paksa enda, Tuhan, kami enggo ersikap lako mpebagesi kerna rahasia KataNdu. Si ate kami icecarken kami nandangi kerina ngawan perpulungenNdu si ertedeh ate iperlengkapi kerna Kata Tuhan. Bapa, sampati dingen pegegehi Kam kami, i bas sermon kami sekalenda, gelah ertambah-tambah pemeteh kami selaku kemahenNdu, Bapa, i bas pebarken Berita Si Meriah e. Ngerana dage Kam, Tuhan, perlengkapindu kami i bas sermon enda, sebab reh kami ertoto ku Kam, erkelang-kelangken Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan renungen man banta i bas Minggu tanggal 18 enda ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul pasal 19, ibenaken kari i bas ayat 11 seh ku ayat 20. Perbahanen Rasul-Rasul 19 mbenaken ayat 11 seh ayat 20, enda iogeken kami man banta kerina kekelengen ni Tuhan, bagenda si tersurat. Anak-anak Skewa. Arah Paulus, ibahan Dibata tanda-tanda sengget si luar biasa. Alu namaken sapu tangan, ntah pe uis si enggo ipake Paulus ku babo kalak si sakit, malem pinakit e, janah ndarat pe setan-setan i bas kalak si setanen nari. Lit piga-piga kalak Jahudi erdalan-dalan, dahinna mpelawes setan i bas kalak nari. Icubakenna pelawes setan-setan alu make gelar Tuhan Jesus. Nina man setan-setan e, "I bas gelar Jesus si iberitaken Paulus, kusuruh kam ndarat i bas kalak enda nari." Kalak si erbahan si enda pituna anak Skewa, si ngakuken dirina imam si mbelin kalak Jahudi. Tapi ngaloi setan-setan e nina, "Jesus kutandai, Paulus pe kueteh, ise ia. Tapi kam, ise kin kam?" Irigep si setanen e ia kerina, isintakkenna uisna seh merigat, janah iraukina dagingna seh luka-luka. E maka kiam kerina kalak e i bas rumah kalak si setanen e nari, lanai ruis. Kerina si ringan i Epesus subuk kalak Jahudi bage pe si labo kalak Jahudi meteh kejadin enda. Jengang kalak kerina, janah erkiteken si e reh terpujina gelar Tuhan Jesus. Nterem kalak si enggo tek man Jesus e reh, janah iakukenna alu terus terang maka gelgel nari ia make tabas-tabas. Nterem kalak si lit kinigurunna maba pustakana jenari itutungna i lebe-lebe jelma si nterem. Erga buku-buku e kerina adi ijumlahken lit 50.000 duit pirak. Alu cara si luar biasa enda reh mbarna kata Tuhan dingen reh teremna kalak si tek. Terjeng jenda jadi bahan renungen man banta paksa enda. Kekelengen Tuhan, mejuah-juah, tetap semangat kita. Amin gia pe situasi enda maun-maun erbahanca kita, ya, agak menguras energi. I bas ngukurken, gua nge kari ndia, gua nge kari ndia. Tapi biarlah pertanyaan ini tetap lit, jawaban tetap ada pada Tuhan. Berserah terus. Salam sehat man banta kerina, si pentingna kal. Kekelengen ni Dibata, erpalasken Minggu kuasa Dibata menang nandangi kuasa kegelapen. Enda sada hal si penting kal akap kami si cakapken, si pelajari bas paksa enda. Si sadari nge ntah lenga kita sadar. Kerna kai pe si terjadi bas kegeluhenta, enda situhuna harus nge enda atas izin Tuhan nina kin. Sadar ntah lahang kita bahwa setiap detik kehidupan kita enda bekas ijin Dibata bage. Bage me nandangi Paulus, si perdiateken i bas bahan khotbahta. Maka Paulus ibereken Dibata sada kesempaten, ibereken Dibata kepercayaan, ibereken Dibata power, kuasa, kekuatan nandangi si Paulus i bas nehken tanda-tanda sengget, i bas nehken hal mujijat luar biasa. Alu banci siidah bas teksta enda, hanya dengan, me bage, alu namaken sapu tangan ntah pe uis si enggo ipake Paulus ku babo kalak si sakit malem pinakit e, janah man kalak si setanen ndarat setanna. Hanya dengan alu makeken uis ntah pe sapu tangan bekas si ipakeken Paulus. Enda kerina adi siperdiateken i bas ayat 11, arah Paulus ibahan Dibata nina. Berarti Paulus ngasup ncidahken tanda senggetna. Tanda sengget e hanya karena ijin Tuhan. Erkite-kiteken kuasa si nibereken Dibata. Berarti jelas, adi labo erkite-kiteken kuasa si nibereken Dibata, Paulus tidak akan mampu, labo ia banci nehken tanda sengget e, senina ras turang kekelengen ni Tuhan. Jenari, kalak si magin ndai jadi sehat, kalak si setanen bene setan tapi lawes setan i bas ia nari. Enda situhuna hal yang luar biasa. Seh maka ada perubahan, me bage. Lit sada terjadi perubahan i bas si e. Ketika Paulus namaken sapu tangan ntah pe uis bekas ipakena, nandangi kalak magin ntah pe kalak setanen, terjadi sada perubahan. Perubahan kai? Sakit menjadi sehat, si setanen menjadi lepas dari ikatan setan. Jadi lit sada perubahan ketika kenca kuasa Dibata e seh, me bage ya. Kuasa kekuatan Allah sampai kepada orang lain, ntah pe kalak si magin, ntah kalak si setanen. E lit sada perubahan si banci teridah kenca kuasa Dibata e seh nandangi ia. Adi bas teksta ini erkelang-kelangken si Paulus, me bage. Jenari la kepeken Paulus saja. Lit denga kepeken pitu kalak si dahinna pe mpelawes setan. Lit dahinna mpelawes setan nina, lit pitu kalak, enda anak si Sekewa ternyata, kekelengen Tuhan. Piga-piga kalak Jahudi erdalan-dalan dahinna mpelawes setan i bas kalak nari nina. Ayat 13. Janah ipetangkas ku ayat berikutnya bahwa yang tujuh orang, piga-piga kalak Jahudi nina, si pitu kalak enda anak si Sekewa, si ngakuken ia imam si mbelin kalak Jahudi. Nah, si teridah i jenda kekelengen Tuhan, kalak enda pe kepeken mpelawes setan, janah mulai meramu tabas-tabasna alu makeken gelar Tuhan Jesus. Sebab Paulus si ibereken kuasa i bas Dibata nari, mereken tanda sengget, memberikan sada perubahan luar biasa. Anak-anak si Skewa pe ibahanna sada formulasi tabas-tabas i bas gelar Jesus si iberitaken Paulus. "Kusuruh kam ndarat i bas kalak enda nari." Jadi, sada hal si tuhuna banci jadi pertawan, sebab ipakena i jenda i bas gelar Jesus si iberitaken Paulus. Sebenarnya sangat konyol kal nge anak Skewa enda ertabas bagenda. Si iberitaken Paulus nina berarti ia jelas mempertunjukkan ketidakpercayaannya terhadap Yesus. Bage. E makana kekelengen ni Tuhan, jelas si terjadi sengget, me bage. Bahkan sengget e idah arah setan. Setan ndai ngaloi ia kerina. Ngaloi setan e nina, "Jesus kutandai," nina. "Paulus pe kueteh ise ia. Tapi kam, ise kin kam, nina setan. Nina setan-setan ndai nandangi anak-anak si sekewa enda. Jadi, luar biasa kal nge kekelengenna Tuhan, bahwa si anak-anak sekewa enda ndai dah kam katakenna, i bas gelar Jesus si iberitaken Paulus, dia menunjukkan ketidakpercayaannya terhadap Yesus, bahkan jenda pe terjadi ka nge, ntah pe i jenda pe banci siidah dapat pelajaran baru man banta kerina, bahwa setan sendiri pun mengenal. Ayo, oke. Hanya mengenal memang, belum percaya. Aku nina bage, Jesus kutandai, Paulus pe kutandai ise ia, tapi kam ise nina. Ini kan pekerjaan setan yang luar biasa. Engkai kapndu luar biasa? Dia sendiri mengenal atau tahu. Kutandai nina e. Orang mengenal belum tentu percaya, me bage. Aku kutandai kok Pendeta Oktoria Beru Surbakti, tapi belum sepenuhnya kam percaya sama Pendeta Oktoria Beru Surbakti. Bagem ia gambarannya. Jadi, mengenal ini belum seutuhnya ada kepercayaan di dalamnya. Tapi kalau sudah percaya, sudah tentu dia mengenal orang yang dia percayai. Nah, i jenda kekelengen Tuhan, banci siidah pe ikatakenna, "Kam ise?" I je me terjadi kekelengen Tuhan sada tindakan yang luar biasa sebenarnya. Mungkin akap kami, cara Allah, ntah pe cara Dibata ncidahken kuasaNa arah ayat 16. Irigep si setanen e ia kerina, anak si sekewa enda ndai, isintakkenna uisna seh merigat, janah iraukina dagingna seh luka-luka. Manai tertahan bage, manai tergengken bage kira-kira. Kiam ia kerina gerubuh, kiam. Tadingkenna rumah kalak si setanen ndai. Alu lanai ruis i bas ayat 16, me bage. I bas si e, justru kalak Epesus kerinana ngidah kejadin enda. Idah kalak enda kejadin e jengang ia. I bas kinijengangen kalak Epesus, i jenda turah pengharapan baru. Maka kerina kalak ngakuken dengan terus terang. Me bage. Nterem kalak si enggo tek man Jesus reh, janah iakukenna bahwa ia pe mbare pertabas-tabas kang, perbegu kang, bage. Jadi kekelengen ni Tuhan, banci situriken, banci siidah perjalanan kisah enda, perdalanan cerita enda, perjalanan kinata, kiniteken Paulus ras bage pe kecurangen anak-anak si sekewa enda makeken gelar Tuhan Jesus guna mpelau setan, sementara dia tidak percaya dengan Yesus Kristus. Ai seri katana dah kam genduari enda, metengetlah kita. Ai dah kam genduari, lanai bo terbeligai alu jari-jari. Nterem kal kalak si ngakuken bahwa ia nambari kalak si deban e dengan nama Tuhan Yesus. Mon-mon dah kam, lit kang kapndu perpulungen e nuri-nuri, bagenda nina, "Aku pendeta, ku joh aku ertambar dah ke malem aku," nina. Ja kin e ninta me bage. "Ih, ku johlah baba temanta ndai, kataken min pandita," nina. Sakna jah dah kam sope lenga pe ercakap-cakap kerna pinakit e, totokenna nge lebe. Metek kam man Tuhan Yesus, nina pandita nina. Ertoto kam, nina pandita. Mon-mon dah kam, buka ka nge lebe kitab Ende-enden e. Rende lebe kita i bas kitab Ende-enden 201 nina. Malem ate tuhu-tuhuna. Hapalna pandita nina. Seri katana nge enda bagi anak si sekewa ndai. Dia bisa mengenal, tapi belum tentu dia percaya. Ini titik persoalannya. Bisa mengenal, tapi belum tentu punya kepercayaan di dalamnya. E makana nterem denga kal nge, nterem denga kal nge, amin gia la kerina. Arap kami igarisbawahi bahwa masih ada, belum tentu semuanya memang. Tidak dipukul rata, tapi ada. Lit denga nge kalak si tutus ku gereja e. Lit kang ia dah kam jago dari soal rutinitas pembacaan Alkitab atau beluh kapndu medurma babahna e erbelas karena kalimat-kalimat doa yang menyentuh perasaan dan lain sebagainya. Tapi tetap ka nge mengandalken kuasa-kuasa kegelapen. E makana kekelengen ni Tuhan, metenget kita. Metenget kita, nterem denga kalak si jadi korban si enda. Pakekenna kapndu gelar Tuhan Jesus. Pakai ini minyak yang sudah didoakan, dan lain sebagainya, ntah kai debalah. Adi jenda ndai, i bas ayat 11, Paulus memakai sapu tangan dan uis si enggo pernah ipake Paulus guna mpepalem kalak magin ras pe mpelawes setan i bas kalak si setanen. Tapi kan benda itu karena kuasa Tuhan, bage. Uis ras sapu tangan e atas izin Tuhan maka tertransferlah kekuatan, bage. Labo sapu tangan e jadi sumber kekuatan, bukan. Allah yang memakai sapu tangan Paulus, ntah pe uis Paulus, guna ncidakken kuasa Dibata, bage ia kekelengen ni Dibata. E makana temanta, akuken man Tuhan. Enda kalak i bas bahan renungenta enda, kalak Epesus ini kan terkesima, terjengang-jengang, terheran-heran. Jengang ia nina, ngidah kerina kejadin e. Sampai-sampai dari keheranen kalak enda nai jengang ia dah kam. Si turah kai, semakin terpuji gelar Dibata nina. Semakin termulia gelar Dibata. E makana lit jalan Tuhan ketika kita enda kerina megermet kerna hal-hal si e, ada, litlah si makeken gelar Tuhan dengan tidak baik, si makeken ritual-ritual gereja untuk penyembuhan yang sebenarnya e labo i bas gelar Tuhan, yang senantiasa idah kapndu ayona e i bas dahin-dahin gereja, tapi tidak menutup kemungkinan ka ia pe masih nungkuni guru si baso kang dikune lit sakit pinakit ku tengah jabuna, atau mantiktiken ka warina adi kin atena nuan-nuan atau mbenaken dahin atau mbuka usaha, ras si debanna. Atau bahkan jumpa kenca ia ras kalak si meteh wari dah kam sungkunina kuga nge enda kegeluhenku ku lebe wari enda, kegeluhen anak-anakku, kegeluhen jabungku, ras seterusna. Padahal dia nggak pernah absen, la kal pernah tading bas dahin gereja. Berarti dia mengenal Yesus tapi tidak percaya kepada Yesus. Ia tandai nang Jesus e, tapi langa ia tek man Jesus. E makana kekelengen ni Dibata, perpulungen si nikelengi Tuhan, terkhusus man banta kerina serayan-serayan Tuhan, si ateta nehken kata enda, sermon enda mbabai kita semakin mengenal, akukenlah man Tuhan. Jadi firman yang hidup, kata Dibata si nggeluh, e mekap dikune kita enggo mengkoreksi diri kita. Enggo nge aku enda bersih, ntah pe enggo nge aku ipulahi bas kuasa kegelapen nari. Sebabna lit kang serayan Tuhan e dah kam terikat dengan kuasa kegelapen e, seh maka kai pe si nidahikenna la maba kejuah-juahen. Sebab la serasi bas kulana e. Sebab sikerajangen si gelap denga ia. Perdiatekenndu bas bahan invokasionta ndai. Maka kita enggo ipulahi Dibata i bas kuasa si gelap nari. Bahkan kita enggo ibaba ku bas kinirajan Anak kekelengenNa. Berarti kehidupan kita, kegeluhenta, sudah atas otoritas Jesus Kristus. Kita lanai nggeluh i bas kegelapen e, tapi kita sudah masuk dalam terang Kristus. Kai si nilakoken kita enda sudah diizinkan Tuhan. Janah siakuken kerinana e karena kuasa Tuhan. E maka, kai pe si nilakoken kita enda ula min mpeturah rawa Dibata. Ola kita memancing emosi Allah. Mi bage ia. Ola kita mpeturah rawa Dibata arah perbahanenta si la mpebadiaken Ia. Umpamana, bagi katanta ndai dah kam, ada penyakit, atau katakenlah la bagi ukurna, atau aneh akapna geluhna, bene lit kebenenna, si man sungkunenna, guru si baso. Lit lenga seh sura-surana, erjampi-jampi, muat kai gelarna, pelaris dikune lenga bagi ukur untung binagan e. Atau bahanna ka pengian jumana, dikune kel akapna jumana e mereken ulih, tapi la kal pernah tertaruhkenca ku tiga, akapna mbuati kalak lalap banna pengian ni jumana ras si debanna. Enda kan kita me mpeturah rawa Dibata enda. Janah ola nai, me bage, ola nai kal silakuken perbahanen si mpeturah rawa Dibata. Sebab temanta, akukenlah man Tuhan. Adi nai kita pernah terikat dengan ikatan-ikatan okultisme, ikatan-ikatan ras setan enda ndai, ras iblis-iblis enda ndai, kuasa kegelapan enda ndai, akuken man Tuhan, jenari bereken sada perubahan. Perdiateken teks renungan kita bas Kisah Para Rasul ntah pe Perbahanen Para Rasul enda. I jenda ibahanna sada tindakan, sada aksi si memang ia betul-betul berubah. Akukenna alu terus terang, maka ia pe mbare ertabas-tabas, jenari ibabana kerina pustakana. Di bahasa Indonesia, Alkitab bahasa Indonesia, ayat 19, pakekenna kitab-kitab, berarti bicara, kami membayangkan bahwa enda kumpulan kitab-kitab tabas bage. Ibabana, itutungna kerina i lebe-lebe jelma si nterem, janah erga kitab-kitab e nggak murah begitu loh. Merga 50.000 duit pirak. Sentabi kami mungkin lenga, la dat kami rupiahna, tapi kalau 30 keping perak, Judas Iskariot ndayaken Jesus, ia sekitar 250.000 me bage, ikalikenlah, dan seterusnya. Itu pun e pe dat kami nge arah googling me bage. Tapi enda ertina bahwa setiap perubahan kan harus dibayar, bage ia. I bas kalak Epesus enda ndai terjengang-jengang ngidah kerna kuasa Dibata e, arah tanda sengget si nibahan Paulus, seh makana pitu kalak anak Skewa enda ndai pe mpelawes setan alu make gelar Tuhan Jesus, seh maka setan ngaloisa ka mulihi, "Jesus kutandai, Paulus pe kutandai ise ia, tapi kam ise?" nina, seh makana irigep setan e, iraukina anak Skewa enda ndai, seh makana ia pe kerina kiam ndarat nadingken rumah e, alu lanai ruis, seh maka i je ka pe idah kalak Epesus, terheran-heranlah ia, terjengang me ia, arah kinijengangenna e timbul kesadaran. Kesadaran e diucapkan dengan penuh keterusterangan. Iakukenna maka mbare pe kami ertabas-tabas. Enda nina, kalau kita bayangkan me bage, enda kerina kitab-kitab ndai ipepulungna jenari itutungna i lebe-lebe jelma si nterem e. Em pengorbanan. Kalau mau berubah harus ada yang dikorbankan, bage kira-kira. E makana, ola sipeturah rawa Dibata, bagi nina bas bahan ogenta 2 Raja-Raja, pasal 21 ayat 1 seh ayat 15. I jenda dah kam iturikenna kal nge kerna Raja Manase si memang lebih mengandalkan penyembahenna terhadap berhala-berhala. Enda kai si jadi ulihna, la banci lahang ia ihukum Dibata. Enda ia kekelengen Tuhan, e makana labo kal lit gunana dah kam. Kita enda mengandalkan kuasa-kuasa kegelapan e, la kal lit gunana. Sebab antrian penghukuman kal nge jadi sikerajangenta. Labo kita ndatken kedamen i bas si e. Tapi i ja kita mengandalken, ngakuken kerina kelepakenta man Tuhan, kita hidup ke dalam terang Kristus, di bawah otoritas Allah, i je me situhuna sidatken kemenangen e. Jadi, nutup renungen enda dah kam kuinget sekalak anak, mulih ia main-main, me bage. Main-main, main-main ia bas kesen e. Encana karaben wari, dahna, "Ih, enggo kap karaben wari, ah, ridilah aku," nina. Ku rumah ia. Dung kenca ia ridi, ndarat ia bas kamar mandi nari, nenna kapndu bas deherken televisi, idahna je lit sen 2.000, buatna sen enda ndai. Buatna sen 2.000, e maka jajan ia, tukurna bakso me bage, tukurna kapndu pangan, panganina, panganina, panganina. Mulih mamakna juma nari. Mulih mamakna juma nari enggo betbet jantung anak enda. Ih, enggo bahaya. La kap ndai kungata man mamakku, kubuat sen 2.000 arah deherken TV, nina. E makana ku rumah mamakna ndai, ia pe i rumah, bet, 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 nina jantungna. Sungkun mamakna, "Ih, ise kita ngidah salah ke, lit nde jenda sen mamak 2.000 deher TV enda, tukur sitik sira anakku," nina. Manai idah mamak ndai sen ndai atena, bet, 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 bet lalap jantungna. "I ja nde sen jenda lit idah kena anakku," nina. Jantungen lalap ia, tapi kenca katakenna, "Enggo nde kujajanken mama," nina, terjadi ketenangan, terbentuk ketenangan. Ah, sudah diakukan. Oke ya, lo dalih nakku, sekali nari dipindo, adi muat sen atendu ngata kam e nakku. Nina mamakna, artina kekelengen Tuhan, akuken man Tuhan. Jadi kerina kita enda, sada pe la erndobah bahan, dikune enggo pernah kita melakukan kecurangan iman, penyelingkuhan terhadap kiniteken. Akuken saja man Tuhan. Kenca dung akukenndu, bahan aplikasinya. Putuskan hubungenndu rasa, supaya damai hidup kita ku lebe wari enda. Damai melayani Tuhan, damai menjalani kehidupan yang Tuhan berikan. Enda pengarapenta. E maka tetap semangat man banta kerina perpulungen japa pe kita ringan. Nikmati kehidupan ketika kita enggo mengaku man Tuhan. Nikmati karena semuanya kita jalani dengan ringan, damai, tenang, teduh, dan sejahtera. I bas Kata Dibata enda, tetap kita ipegegehi. Salam damai, salam sehat, salam bebas dari kerina kuasa-kuasa kegelapan. Hiduplah dalam terang Kristus. Bujur, mari ras kita ertoto. Terpuji Kam, Tuhan Dibata si erkuasa, paksa enda enggo kami erlajar kerna KataNdu, Tuhan, maka kuasa Tuhan kal ngenca mpengasup kami, lako tuhu-tuhu banci mereken tanda kuasa yang luar biasa, si erbahanca pe reh pembarna Berita Si Meriah. Bapa, yakin kami, adi tek kami man baNdu, Bapa, maka tanda e pe atan kami ngalokenca, atan kami pe ncidahkenca mulihi, seh maka nterem kal kalak si ngakuken Tuhan e sebagai Tuhan kami. Bapa, aloken kami kataNdu, iperlengkapi kami diri kami i bas pelayanan, rikut ka pe i bas kegeluhen si tep-tep wari. Bujur melala Bapa, endesken kami geluh kami ku bas tan perkuah ateNdu, sebab reh kami i bas gelar Kristus Jesus Tuhan kami e. Amin. Bujur man banta kerina, salam sehat, selamat melayani. Mejuah-juah.